то есть моя Добрий день, звуємо Сметович Івана із села Липа. Наше село є удалено неких 9 кілометрів від Смедерева. Інакше наша престониця, да кажем, із ранніх, да кажем, ратова і свега. Наше село, інакше, броє около 5000 становника. У селі маємо церкву, месну заєдницю, осмогодишню школу. Школа є, у принципу, налазить се у самом центру села і броє негде около 250 ученика. Наше село je poznato i po tome da se ljudi u selu bave isključivo uglavnom poljoprivredom, ali imamo i preduzetnike koji imaju svoje prodavnice. Pa mladima u selu baš mislim iskreno da nije najbolje. Potrebe svoje ne mogu da ostvare, zato mnogo njih odlazi za grad, odlazi za inostranstvo. Ali u principu naše selo je lepo selo i mi ga volimo. To smo ja pričala.